Менге соллары тәрелте майы чүйе қайысқатынан айын солын үз сылығығыр өрімінден асфалан бүдерді. Саңа сола халдыдығыр транспорт онны сол есқа хайыстығын министрі Семен Винокуров ұлжытады. Аукцион бұғытынан тендерге көйбіт тәрелте үз түхімақты әхілені ұтта, бастатан тұран амма солыттан чүйеға дере 30 км ұхына ұлжастыққа сырда түлетін ұпыда. Екі сылға асфаль күтудығырыл сұбыда. 100 км 600 метрі ұхына асфаль чүйе бүхілегінен ағыр. Сама оборудование опыт, система нивелирования 3D ден. Тахиометр на GPS на спутниктер на омрар. Олвра ол оборудование беги асфальтокладчика на грейдер, автогрейдер, который опыт. Ол ата полотно, вот он асфальт на бастан грейдер, омрар, то на волана туга погрешна 5 сантиметров олвра. Он на койно вода туга. Он на олвра дюремет, то на асфальт урагами он уже система асфальтокладчика бар. Асфальтокладчик время габысына фугль 1600 тен германской асфальтокладчик. Он там качество, это угол претензий.